Et freet mech dat der fir d'véierte Kéier ageschalt hutt an haut fir 15 Joer Hotel 25 Joer Celebration Openings maache mer dann déi Dragapult Prime Collection Edition op. Haut bësse manner Päck, dofir puer méi aner Saachen déi mer kréien. Déi Këscht hei mëttlerweil ëm déi 18 Euro ass och ënner 20 Euro gefall an ech weisen iech eng Kéier elo hei erëm den de Background wéi mer dat ëmmer maachen. Supersonic Speeds Dragapult ass dann och mat erakomm. Katapultra missten op op Däitsch heeschen, wann ech mech net éier ieren. An voilà, wat hu mer hei dran? Mir hunn eng kleng Promokaart vum Dragapult Prime, eng kleng Foil Oversize Card, déi mer da kënnen an eis grousse Binder maachen. Zweemol just haut mat Celebration Pack, also net all ze vill Chance eppes Interessantes ze zéien. Een Additional Booster, ech mengen et war Vivid Voltage sinn, wann ech d'Duerf elo scho gesinn hunn. 4 Pocket Binder, déi mer dann och an der Sammlung hunn, déi mer awer net wäerte benotzen a fir aner Projeten nach wäerten oprechterhalen. E Coin, Dir hutt jo scho gesinn, 25 Joer Pokémon Logo, een Infosheet an eng Codekaart. Dir wësst jo dat Ganzt. Mä hei ass eben dann, wat elo interessant ass, de Pocket Binder, dee mer nach mat dobäi hunn, eben am Véiererformat. Deen ass alt fir mech interessant, fir nach aner Saachen dran ze maachen. An dir gesitt zwar schon, de Coin wëll eraus. Dat gees erëm zréck op deng Plaz. Dat ass de Coin, dir gesitt grad hei, dee wëll raus. An ech mengen, plaz vill ronderëm ze lallen, maache mer dann elo hei déi Këscht op. Gesitt der schonn, elo huet e bëssen Übung dran, elo kritt d'Këscht scho vill besser op. Mee all Youtuber muss och seng Erfahrung sammelen. Sou, kucke mer dat hei erauszezéien. Dat klappt gutt. Hei hu se zum Beispill dann guer kee Background gehat. Vlächcht hate mir nach e schéine bloen Hannergrond. Dat erkläert jo vläicht, wisou déi Këscht a Gänsefüßche sech just 18 Euro wäert ass. Mee net schlëmm, mir hunn nach genuch aner Saache fir opzemaachen. Do ass och e Gimmick dobäi, et gehéiert och zur Sammlung dobäi. An ech sinn kuerz roueg, well ech hei de Plastik erëm net opkréien. Sou, de Coin ass scho verschwonn. Den geet schon duerch. Wir fänken d'éischt mam éischten Deel hei un, dat mer dat eng Kéier dann hei opman. Kuckt iech einfach u wéi do Plastikskills sinn, ne? Boing. Dann huele mer fir iech dat éischt hei eraus. Ups, dat do war vläicht net gutt. Codekaart vum ganzen, vun der ganzer Këscht hei. An dann hu mer hei schonn eis Dragapult-Kaart, eis Promokaart. Déi gesitt et och ëmmer mam, mam Celebration. Ech kuck. Kritt mer se bësse méi héich. Dir gesitt och net all ze gutt den Numm, mee uewe steet Dragapult. An och hei, déi geet herno an de Binder. Leeë mer awer elo mol nach kuerz op d'Säit. Mir kucken eis nach hei aner Saachen un. Kënnt hei nach, ech hoffen dir gesitt se nach ëmmer. An dann kucken ech, ob dat do elo klappt, ganz professionell. Boing, en huet déi aner Kaart scho eraus. Kënns du eraus? Esou mécht een dat. Also dat si Youtube-Skills, déi een dann hei kann weisen an ech leeën se mol einfach esou hei hin. An Dir hutt hei elo scho gesinn, et ass eng Kaart fortgelaf, déi leeë mer och scho mol dohinner. Hei ass dann fir 25 Joer den extra Pokémon Coin. Muss jo grob an der Zahl vill an dem TCG Beräich wéi soll ech soen, mat de Kaarten tricksen an dann hei eben hat man zum Beispill Kapp oder Ball oder Zuel an hei dann zu gudder Lescht nach d'Infokaart. Boing. An dann äh, kucken wir déi mal als éischt hei mam Text. Där wësst et, där kënnt elo séier liesen, stoppen. Geschicht vum Katapult era bëssen. Heart Gold and Soul Silver Serie ass déi jo scho rauskomm gewiescht. Säin Debut huet en do ginn, steet alles schéin drop. An du gesäit en och do dee coolen Effekt mat de Prime-Kaarten, wéi dat schéin gemeet ginn. Mee dat ass eben de ganz 25 Joer Pokémon, 25 Joer ganz vill Geschichten. An hei hu mer dann rëm e Binder, wéi gesot, deen ass alt interessant fir d'Sammlung, huet awer eng anstänneg Qualitéit, huet och e schéinen Train On. Mee dee wäerte mir elo net benotzen, mir hu dee grousse Binder. Ech kucke just eng Kéier hei ze zielen. Ech hunn net dobäi wéivill, mee dat do gesäit scho gutt aus. Mir sinn elo bei 4, 5, 6, 7 an 8. Also kanns de nach e ganzt Set bal erëm dra maachen an wee weess, vläit maache mer eng Kéier erëm en Unboxing an mir benotzen hei Binder dann fir Kaarten dran ze maachen. A wann net, dann huelen ech se erëm fir Duebler ze maachen oder fir Show-offs ze maachen, pipapo. Mee dat ass och e coole Binder, ech leeën deen awer emol hei zur Feier des Tages heihinner. An da kucke mer eis hei déi schéin oversized Kaart erëm un. Ass och wierklech ganz schéi gemeet, awer eng gutt Qualitéit. Ass mengen ech souguer e bësse besser wéi soss, well se einfach, dat do ass e bësse wéi déi japanesch Kaarten, ëmmer de Glitzer scho ronderëm hunn, dat sëlwerecht feelt engem och hei am Land an och hei an Europa an an Amerika. Sou fannen ech déi Kaarten am schéinsten an mir soen mol erëm eng Kéier gudde Moie Pikachu. An hu mer dann hei eis drëtt Oversize Kaart vum Projet, déi ech gär unhuelen an ech muss soen, deen Dragapult ass fir mech bis elo, natierlech Pikachu ass ëmmer am Häerz dran, just dass der Bescheed wësst, mee fannen ech scho besser wéi dem Siegfried seng Oversize Kaart, well dat einfach sou erëm einfach déi déi dat Ganzt hei ronderëm an dir gesitt jo och do, ech mengen dir gesitt e bësse schonn Musteren am Shiny, sou Swirls huet en dat ëmmer genannt, och bësse mat dran, och Logoen an Zeechen. Ass awer zimlech gutt gemaach an ass eng interessant Geschicht. So dann 3 Boostere just haut. Fänken natierlech hei mam Pikachu un, mam Chunkachu géif ech emol einfach soen. Vivid Voltage, interessant Set. Kucken wir mol wat mer kënnen do zéien. Ass natierlech de Choix, entweder du mëss den de Leit an esou Pak erëm eppes méi méi Grousses dran, wéi dee Binder hei. Du hutt jo am éischte Pad gesinn, dee Binder kann awer e gewësse Valeur hunn, dat dat scho bal erëm déi 18 Euro, dat géif ech awer soen, hei kriss scho fir 7, 8 Euro kanns de awer lass ginn, ne? Da si mer schonn do erëm bäi, plus d'Promokaart fir 2 Euro. An da muss nach bëssen dat Pack opkréien, Dir wësst et. An eben e bësse Chance hunn, mee wéi gesot, si hunn hir Ideeë gehat, si hunn vill Saache gemeet an gutt Ofwiesslung an voilà. Kucke mer mol, wat mer, ob mer de Code, den Kaartentrick kënnen, hat mer jo lescht Kéier scho versemmelt an et gëtt feiereg an hoffe mir ginn eng Kéier kloer erëm anerer Zäit. De Krokorok, Exavill. Bea hei op Besuch, vläit bëssen héich halen ne? Hello Sandal, Oshawott, Pineco, de Pi, Genesect am Holo Reverse an jo Bareshkevda als Rare Kaart, non-Holo, Haaptsaach Genesect am Rare Reverse Slot gezunn. Zweemol Celebration. Mol kucken ob mer hei eppes interessantes haut zéien oder net. Mee op jidder Fall e Binder, deen ech perséinlech cool a gutt fannen. An dann äh, voilà, kucken mer wéi et virugeet. An ech kucken eng Kéier op de Plang. Jo, nächst Kéier, grouss Iwwerraschung, nächst Kéier fänken schon un mat Special Guests. An ech verroden iech net wat mer maachen, mee et wäerte puer Leit aus TL dat hei iwwerhuelen an Zukunft. An äh, ech wäert meng Stëmm bësse schounen. Ech wäert e bëssen Produktioun hei Code grad vläicht e bëssen op d'Säit. Äh, d'Produktioun mech bekëmmeren. An dann kucke mer wat do ass. Also mir hunn e Gouder, Xerneas, Claydol an zu gudder Lescht e Flying Pikachu. Also Claydol och eng Tauschkaart erëm, Avis aux amateurs, wann een se wëll hunn, he can get it. Sou, last patch, ma last pack Magic, boing boing boing, ass d'Kaart sinn scho kromm. Déi packe mer ganz gutt op d'Boot. Da hu mer schon um Dréi, wann ech sou rechnen. 4, 8, ja, mir hunn 10 Päck schon opgemaach fir Celebration an 4 Parts. An ähm, Kucke mer mol, wat mer nach hei zéien. Zekrom an uh, Garchomp X, also wierklech eng hefteg Pull Rate fir nëmmen zwee Päck vu Celebration ze hunn. Garchomp 10 Level X Kaart, eng Kaart déi och puer Leit wëllen hunn. An voilà, dat war et da schonn dës Kéier. Bësse méi kuerze Part, wou mer manner Päck opzemaachen han. Ech gi awer mer elo nach erlaben erëm direkt hei déi duebel Kaarten dran ze maachen. Dir wësst jo mat den duebele Kaarten, direkt an d'Kommentarer oder Discord oder eis eng Mail schécken an Dir kritt se for free. Dat ass eben eise Merci un iech. Dir musst eis eben just vun soen, wou der haust oder esou, an da géife mer se laanscht bréngen oder kritt mer se eng Enveloppe ganz professionell gescheckt. Dir wësst et jo hei. Natierlech wichteg, wat eng Episode erauskënnt, kann scho sinn, datt heiansdo e puer Kaarten hei fort sinn, dat jo alles virproduzéiert gëtt. A wa mer se nach eng Kéier zéien, da sidd Dir op der Lëscht den éischten, deen dobäi ass. An esou vill dozou. Voilà, déi duebel Kaarten hei leeë mer da erop op d'Säit. Eise schéine Coin hu mer och fir d'Sammlung. Den Al Mono an de maache mir elo hei nach erëm awer fir eis Sammlung erëm eng Kaart bäikrut haut. Eng Promokaart, déi mer mat apake kënnen. Kuck, ech weess scho wéi eng Säit et ass. An d'Säit fëllt sech. Also hei loosse mer einfach Free Space, well dat eben déi Kaarte si vum Haaptset. An da gesitt der et hei nach eng Kéier. Hoffen ech just, dat mer dann just nach 9 opmaachen. Dat kann enk ginn. Soss muss ech hei meng Collection bëssen no anzéien. Also wierklech véierte Part, drëtt Promokaart, leider hei nach ëmmer eis Slots, dir gesitt et jo mat Team Rocket Admin, den Sylveon, den Imposter an nach eise Glurak dee feelt. Mee mir ginn d'Hoffnung net op, et kommen nach vill aner Projets. Ech hunn einfach vergiess wat ech am Fong mat ze maachen hunn. Et kommen vill aner Päck nach a wéi gesot nächst Kéier dann Special Guest deen dat hei wäert opmaachen. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken an da gesi mer eis jo a puer Woche wann d'Special Guest eng Kéier laanscht hei sinn. Wie weess. Allez, maat gutt, ciao ciao.